Taun tu, nadai indai enggau aki nyambut Hari Krismas ditu. Sida iya nyambut ba rumah panjai aja. Nganti dadek adu iku nya. Lama-lama nya kini ke seduai umbai diri datai tumu nemu tu laun kediri seduai iya. Antu jelu dua iku nya kini ke seduai iya. Ketu meh gaya kami nyambut Hari Krismas ba Mawai Kayu ditu. Ngadu ke api kayu Krismas. Api taun nyin suba tu agi manah agi ulih kena baru taun tu. Nganti minta duit ba dadak duit ku nya. Masang api Krismas ba kayu ke bukai nya baru terang. Manah enda api Krismas tu nih chingi. Pandai diri tua nyadi wire girl. Agi wire chelum enggau mirah enda tegu. Segika iya idup nih chingi. Bisi ke siti dua putus nya enda kan tu berupai lama tu petang saritu terang amai. Kuat mai karan ba pawai kanyuk ditu. Nyin seduai iya. Tumu seduai iya datai anang-anang agi tawas ari tadi. Rajin amat orang indu tu nama sebut ke ngehias pun kayu. Tampak baka siang hari dipeda ari jauh. Sigi gaya iya tu lawan datai. Bos Linda. Pia iya, maya Krismas ka seduai iya nganu. Jadi ga api disambung seduai iya, setidi wayang mit tu. Oi, Chinge. Oi, enti ah. Mendeh enda api Krismas disambung seduai. Lama seduai deh udah nganti. Kami tiga tu ukai nama laun. Tesat. Lema udah enda kitu. Puas ngiga simpang. Nasib enda enda madah baru simpang temu. Aku tu enda nentu teleba deriba malam. Au au tesat enda lama kami tiga tadi. Enti bisi pak ba tisi jalai nyamai ga. Nya teburak memagang jalai tenggau api kereta. Nyi laju enda seduai nya udah tembu api seduai neh. Setidi amai. Ai, enda pemunyi kereta sida tiga iya jengek. Engka udah tukar iya Yus pengawa tu ngeragak nya sebatu. Ulih meh kereta iya nya didinga. Aram kin tua. Aram meh lantik enggai ke laun. Nasib sehari tu mut aku manah enti enda pia udah seduai iya empa aku. Enda patut seduai iya nemu jalai enda ingat ke jalai. Igat mit nya nemu jalai kitu nemu enda seduai iya ngaga diri enda lansik. Alasan. Kami ari Katung Iban meri selamat Hari Krismas enggau Taun Baru 2023 ngagai kita semua. Ngarapka kita semua teperindang enggau persembahan kami tu. Baka selama, satu, dua, tiga, muzik please.